Hi everyone, welcome back my YouTube channel. Tubi peke nong bagai katal video mo ongka saldam saka ang kaisa video upload khaimani bukuk jungno bui hame comment nugui ta khadi hini kaisa kaham message sirmani a video nugui khoroksa anya hamya comment khaike ang nailani sab comment hamya rakha mo ongka YouTube labar hini khoroksa ano hino nono bo nokshi bai runa nangu sinal hini bini o comment nugui ang reply rakha nungle video tamo nugui amtui hai hamya comment ma khaikya nini sago tamo lekha pora kwrwi dia wngya khai buma buha kwrwi ni bwsada nung phwrwngjakliya bahai khai kok sanani kaisa kaham message no se hamya nugo hwnkhe nung hai third class narrow minded nungrok borok no tei tamo bujiri swnani. Nung hai nungrok borok no galirwna wngchungfano ang ani bukhuk no sitra khaina wchungliya. Moni pore khe Samuel Debroma hwnwi khoroksa comment khaikya bongni life bongni icha hwnwi chugyasi oro kaisa luk kubai tei kaisa somaj hwnwi se tongbolai. Ang bini comment no reply rwkha nini opinion no ang lamsogo hwnwi amoni pore bo tei kaisa comment khapio kha samung sitra tangfru khe sabo naniasa ulo hwnwi amono ang reply rwliya amoni pore bo tei kaisa comment khaikya borokni life borokni icha hwnkhe chuglak bolai ulai dera furu khe tipros khoroksa phano chubana kwrwi hwnwi ta hwnbai di hinui. Hinkhe no ang sana ochungo Bharat ni joto nagorik 18 bochor kakha khe bo bini life ni decision nanani odhikar tongo amoni bagui nini bokhorok poja rwjukna nangya. Moni pore hwnkhe Dibok Debroma hwnwi khoroksa comment khaikya nungkhai tamo bolok khaisa hwnkhe ta khadi a twi rok no twi da bolok khai school bai school ni bua no question khaio gang bono bini comment ni reply rwkha kaham kok swngkha nung school da school school hwnkhe direct english word school hwnkhe school no swlai local ba ancholik kok bai hino tamo nung ma pori buiya da school o school bai school ni udahana rwwi sakha nung hai bujiya cherrai rok no phwrwngmani caste no ani moni bagui ni nwng kaham message no bujiliya na norok ani channel o chajak tongkha like subscribe khaina tapuk di.